Eventu Heineken Cup tinan 2026 realiza iha kampu futsal Bebora semana ne'e. Ekipa Migrasaun manán ekipa GMNSA 7 a 5. Iha inísiu jogu ekipa rua ne'e lansa kedas ameasa ba malu, maibé sorte di'ak iha ekipa GMNSA nune'e prodús uluk golu hodi muda skor ba 1 a 0. Maibé ekipa Migrasaun lakohi hatudu ninia frakeza joga, nune'e responde kedas golu, hodi ekipa rua empata 1 a 1. Maibé ekipa rua kontinua hatudu sira-nia esforsu, nune'e hodi aumenta tan golu ba malu iha minutu balun, nune'e halo Migrasaun lidera provizóriu skor 5 a 3, to'o oras jogu primeira parte remata. Kontinua iha segunda parte, ekipa rua rekompensa uitoan ona sira-nia enerjia hodi kontinua eziste ba segunda parte nian, iha ne'ebé ekipa rua halo presaun ba malu, sai manas liután, no hetan oportunidade hodi prodús tan golu ba malu. Nune'e rezultadu ida hafoin mudansa skor ne'e, GMNSA hasa'e liután sira-nia ritmu jogu, hodi fó ameasa nafatin ba nia adversáriu, hodi esforsu an maka'as para buka manán, nune'e hakat ba oitavu finais, maibé difisil prodús golu, tanba jogadór Migrasaun hatudu dixiplina jogu ne'ebé kontroladu tebes. Nune'e rezultadu ikus Migrasaun konsege manán skor 7 a 5, ho GMNSA iha oras segunda parte nian. Ho rezultadu 7 a 5 ne'e, Migrasaun hetan pontu tolu, hodi okupa iha pozisaun daruak grupu B, enkuantu GMNSA okupa iha pozisaun datolu. Jacinto Marques, GMN.